Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Filip, a w dzisiejszym odcinku druga część testowania botów na EGNC. I teraz mamy walkę z botem. Jeśli mnie nauczył dokładnie was grać, czy będą grać, to już nie wiadomo. I teraz jesteśmy standard. Jeśli nie wiecie, potrzebujecie z tej, nie z tej sceny, tylko z tej pierwszej części, no to warto zobaczyć. Lecimy standardem. Okay. To jest level łatwy. Widzimy, on nawet nie chodzi. To jest jeszcze lekko. Okej, no 3 hity poszedł. Rozumiem. Okej, lecimy teraz na normalnie. Co razem? Trzeba dać mu dobry kryt. Nawet 2 kryty poszedł? 2 kryty? Dobra, lecimy teraz trudne. Trudniej może być trudniejszy bardziej. Jakoś to, że się nie grzeje, nie mogę dać raz, 2, 3 kryty i rozwalamy. Najprostsza kategoria, jaką kiedykolwiek widziałam, naprawdę. Kurde. No teraz nie wiem, 3-4. Gdzie ten namuszek jest? Co? Dobra, testujemy jeszcze raz. To jest chyba ostatnia szansa. Ojej, to muszę dobre kryty lecieć, żeby mógł pokonać to. Let's go, pokonamy. Mamy to. Prawie leczymy teraz Gaple. Okej. Rozumiemy chyba, o co chodzi w tym trybie. Rozumiemy. Podjeżdżamy go, hop. Siema, Ace. Słaby jesteś już. Chyba jesteś słaby. Że miałem za dużo punktów. Okej, myślałem, że niestety potrzebne dlatego, że jestem dobrzy po prostu, mam drugą play, tak? Ale widzimy, no ale chyba... Co jest? Okej. Nie, gdzie nie jest, w tamtą stronę? Nie w tamtą stronę, gramy, co? To jest chwila chyba. Nie, to będzie tamtą stronę. Tu jest! Elo, ziomeczku. Elo, ziomeczku. Elo, ziomeczku. Lecimy. Ojej. Jeżeli nie chodzi, to ci nie koksy. Okej, rozwalamy. Dobra, lecimy. Standard, teraz 4 niestety, to może być bardzo trudne. Nie wiadomo co to jest. Patrzcie co zrobię. O kurde. Nie mam szans, tak sobie nie mam tego. Musimy mieć do kolejnej kategorii, że skończyć albo w tym odcinku, albo jeszcze w innym. Musimy skończyć w tym odcinku, ale chyba zginę niestety. Ale jaki cheater? No co, jest cheater. W tym miejscu, no ładnie, to nie ładnie. A i tylko wykonałem, let's go. Lecimy teraz. To są siekierki, to są grałem w całym. To są siekierki, nie wiem co więcej. Nie padły po prostu. Oni są na kilka pitów. Okej, no właśnie. O tym mówię. Okej, standard. Tak, taki silnik. Kurde. No ten ziomeczek. A jeden hita mi nie zadał. Lecimy teraz z poziomem trudnym. Mamy dalsze względem dyspozycji. Okej. Mam pomysł. Niech tego. A to super, że te boty mają klikera. Ale takich boty nie są słabe jak SS. Tylko. Lecimy teraz 4 widzę.
To będzie trudne sprawy. On sekundy dosłownie. Ojej, ale słabo będzie. Chociaż. Dobra, kryteria się już wygrałem. Okej, lecimy teraz bow, czyli łuki. No, tak mi się zdawało. Ale zarował. Jako z łuku pokonam. Znaczy, to tylko z łuku się pokonuje. Okej, rozumiem. Okej. I lecimy poziom normalny. Czyli dosyć prosty. Siema. A jest na 2 hity? Tak prosto? Jest trudny. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie. Dosłownie nie grałem trudnego na bow w ogóle na tym serwerze ani razu, ale oni mają w ogóle szans. Oni w ogóle nie strzelają do mnie. I podejdźmy do bota, na cheaterze. Podejdźmy do bota. Mogę strzelać. Mogę strzelać. Mogę. Co oni może zrobić? On mnie bije z tego. On mnie bije z tego. Mogę tak skończyć. O, rozumiem. Wygrane. GG. Netherite. Czekamy. Netherite każde granie. Albo to zepsute. O kurde, gram z cheaterem. Dobra, to sobie ja nie mam szans. Na pewno nie mam szans. Chociaż może. O, okej, let's go. Pokonałem cheatera na Netherite. Można Netherite. Trudne, ale też bardzo proste tryby. Tam się typy walą. End krystale. Jestem tutaj mocno specjalistą. No nie, nie. On nic nie zadaje, więc myślę, że poziom zaliczą. Dobra, więc lecimy teraz z FFA Standard, więc wtedy nam ostatnie kilka. Dobra, nie przedłużamy, lecimy, aha, taki jakby pierwszy poziom, rozumiem, bardzo słabe. Tak, go pokonany widzowie. Lecimy teraz widzowie, normalny poziom. Dobra, dawajcie tutaj ten gościa. Jest i on. Żeby dopiero ukryta dać. Hop. To gdzie tam? To który tam? Aha, ja miałem laga. To jest malenki langi, okej, ja widzę. Jest trudny. Let's go. O kurde, jest strefa robi. Teraz ja sobie robię strefę N w angliczku. I lecimy teraz z cheaterem, widzowie. To się nie może dobrze skończyć. Wiem, ten mierz dobrze daje. On tu nie zajdzie. O, tam wyszedł, super, tu hita nie wygląda. Wiem, co wygrać, nie duży. No, właśnie, o tym wie. Okej. Liczymy teraz klasik starszą, nie ma tarczy, myślałem, że nie tarczy. Śnieżka. A co by to śnieżka da? Ja rozumiem. Mogę wkurzać. Ile kusza wydaje dwa strzały? To ma enchant. Enchant ma wiele strzał. Normalny. Normalny. Hop. Hop. Tak, kończymy dokładnie to.
Ale bo... Dobra, let's go, momenty. Czy był trudny? Nie pamiętam do racji, lecimy 4. I tak czy był trudny, było trudny. Chociaż pamiętam, że jak mnie to w kolejnym filmie może to naprawię ja. Patrzcie ten ruch. Spokój się. Dobra, wygrał. Ja nie jeden ścieżki używam. Ale lecimy teraz z Totsmantem. Nie będą, pewnie będą to ceny. Tak już. O kurde! Co to jest? O kurde! A to będzie fajne. Potem tepnie. I go pokonam. Czekam aż mu to tepnie. Super. Potem. Let's go. No, lecimy teraz drugi. Więc będę możemy. Let's go, fajnie. Hop, hop. Siemano, kolono. Kolono. Hop, hop. Ale że tak od razu już? Tak od razu totem? Ciekawe. Ale to tak od razu totemik? No, dołącz mnie. Aha, no. O, ja nie mogę. No, halo. Ja nie mogę dołączyć. Dobra, lecimy na krystal. Też nie mogę. Nic się nie da, co jest grane, co wiem. Filmy co 2 dni, w weekendy są codziennie odcinki. Więc jak ja to nagrywam na zapas, więc ja to nagrywam 27, a wy zobaczycie około, no tak zobaczycie to 29, 30 gdzieś tak. Dobra, jest poziom 3. Następny. Czy leciałem poziom 3? Nie, to 3 myślę. Oj, nie leciałam, widać, że jest szybszy. Lecimy. Chodź, to ten padnie. To ten ci padnie zaraz. Dobra, mamy to. Dobrze. Sowiaczki, ogromne sowiaczki. Cheater mamy dostępny, nie mamy dostępnego cheatera. Kurde, krystal. Oj. Czekamy. Teraz można? Można. Let's go, fajnie. Let's go, lecimy na niego. Ojej. Hop. Co on robi? Jest strasznie słaby. Zaraz to ten pada. Oni są strasznie słabi, widzowie. Dobra, lecimy kryształ. Musimy teraz czekać, widzowie. Jak zawsze. Ja pierdzielę. I co my tutaj mamy? Tutaj nie wiem, o co chodzi. Nie rozumiem. Chyba są może rozmyślonki. A jakieś inne? No nic. Teraz chyba takim sposobem musimy zakończyć, ale spróbujemy sobie z netherite ładnymi graczami. To może X? Okej, mam taką aksa. Hello. Albo mocne hity dają mi. Ale co ja robię? O kurde. Dawaj. On dostał hita, chłop. Chłopek. Dostał hita? Ale dostał hita, a ja też dostałem hita, na hita, widzowie. Nie wierzę.
to jest koniec w tym momencie. Ojej. Było blisko. Dobra, trzymajcie się do kolejnego. Pa!